Сәлеметсіздер ме? Біз Қырғауылды ауылы Ушинский атындағы орта мектептің мұғалімдері Қырғауылды ауылы Қазақ орта мектебінің жолдаған оқуға құштар педагог атты челленджін қабыл алдық. Абай Құнанбайұлы ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік мақтаншақ, бес дұшпаның білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, бес асылыз көнсеңіз, жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жамбай жатып сөнсеңіз. Дүние дөзі, мал дөзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Мұқағали Мақатаев, шеше, сен бақыттысың. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың, тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын, өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын, таусылып өз-өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тоз басыма, екі жыр жазсам саған бірін арнап, шеше деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербе-тебер, құбат алдай елген бесігімді. Абай Құнанбайұлы, жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл мақұрым қалмағыма кім жазалы, қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып төс көрледім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегіңді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім.